Muy bien. Juanpa. Muy bien. Trague todavía. ¿De garganta profunda? No. Siempre, ok. Muy bien. ¿Va que no me dijo quiere prueba? No. Juanpa, le voy a pedir entonces ahora que agarre el micrófono y me diga cómo se siente esta noche. Muy bien, aquí. Gusto conocerlo así. Venimos con la familia y a conocer a ustedes su show. A la señora hay que... ¡Uy! No está fea. Pero mira, tiene porte finquero, hombre. Pilas, hombre. Queremos más espacio en la casa, hombre. Cabe otro. Cabe otro. Él se va con nosotros. Mira, güey. Guapa, con su familia viene. Con su familia, ok. Entonces, mire, pues lo que vamos a hacer ahorita a continuación para demostrar cuánto quiero yo a mi hijo. Yo quiero hacer una escena improvisada. A mí los géneros de película me encantan y las que más me gustan son las escenas o las películas de estas apocalípticas. Entonces yo a veces me imagino así de ansioso, ¿qué pasaría si empezara el fin del mundo? ¿Qué voy a hacer yo con mi hijo? Entonces voy a hacer una pequeña escena improvisada. Nunca lo he hecho, es la primera vez que lo hago, así que si sale mal, es culpa de Juanpa. Entonces, lo que voy a necesitar es que cuando yo vaya haciendo la escena, usted me haga los efectos de sonido, ¿ok? Le voy a dar el micrófono. Sí, voy a abrir voy a abrir, ahí está. Entonces, por ejemplo, Juanpa, vamos a probar. Vete un poquito aquí en la luz ahí para que veas. Entonces, por ejemplo, si yo dijera, voy a romper esa ventana con esta piedra. Aplausos. Quiero que el público me ayude a hacer esta historia. ¿En dónde les gustaría que empezara mi escena? ¿Dónde estamos con Martín cuando empieza? En la cama. En automático anda el loco. ¡Condones! No, hombre, un lugar donde podría estar con mi hijo cuando empieza el fin del mundo. En Chetulul me llegan. Vamos a empezar en Chetulul. Entonces, empezamos de ir contando 3, 2, 1, impro y un aplauso así fuerte. 3, 2, 1, impro. A ver, salgámonos, Martín, del agua. ¡Ay, se me cayó! Estás bien mojado, ¿eh? A ver, te voy a sacudir un poquito. Eso. No llores, no llores. Tranquilo, deja de gritar. Usted no es mi papá. Pero mira igual. Yo igual. Martín, ya no tenemos que ir, ¿sí? Ya está entrando la noche. Oí cómo suenan los grillos. Eso. Oí cómo suenan los sensontles. Puta, ni sé que es un sensontles. ¡Qué vozarrón, Martín! ¡Ya estás desarrollando! ¿Qué es eso? ¡Un helicóptero! Es que no me da. Le falta gasolina. Es que hace viejito, no me dan los pulmones, pero... Calmado, Martín, calmado. ¡Oh, no! ¡Se destruyó! ¡Se cayó al suelo! ¡Ay, no! ¡Te hiciste popó! Hijo, ¡no! ¡Esto es ¿Esto qué es lo que pasa? ¡Un avión! ¡Otro avión! ¡Una bomba! Esta es bomba de feria. Tenemos que escapar de aquí. ¿Qué es lo que está sucediendo? Escucha cómo grita la gente. Eran los que estaban borrachos, Martín. ¡Corramos! ¡Corre! ¡Corre, Martín! ¡Subámonos al carro! Voy a abrir la puerta.
Hace el helicóptero. No, Tiene un sonido de helicóptero. Ay, para allá empezó la palanca está algo dura, no te preocupes. No, no está dura. ¡Ay, no! ¡Voy a tocar la bocina! Es un Versa, es un Versa. ¡Es que le puse bocina de trailer! ¡No! ¡No! ¡Voy a frenar! Es que ya no tengo pastillas. Voy a abrir la puerta. Quédate aquí. Algo le pasó al carro. Lo voy a abrir. Algo le pasó. Voy a acelerarlo desde aquí. Ya encendió. ¿Qué es eso? ¡Son unos zombies! ¡Vienen con ganas de comernos, Martín! No hablan, son zombies. No es necesario que me completes todo, Martín. Voy a sacar la escopeta y te voy a defender, Martín. La voy a cargar. ¡Ay! Se me salió el tiro, perdón. ¡Mira cómo gritan! Ya se murieron. Hay uno agonizando ahí, oye. Está teniendo sexo, perdón. Sí, tenemos que subir al aeropuerto, tenemos que irnos, Martín. Voy a abrir la puerta otra vez. ¡Pum! Tengo que subir el vidrio. Es perro de pobre. Sí, tu papá es pobre, es comediante. Voy a cargar la escuadra. Les voy a disparar por si ya acaso. De agua. Muy bien, vamos al aeropuerto, lo voy a encender. Voy a tocar la bocina. ¡Llegamos! Muy bien, Martín, bajémonos. No, ¿cómo me hace el berrinche ahorita, no? Tranquilo. ¿Qué es lo que quieres? ¿Qué es lo que quieres? Usted es mi papá.